Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Enda nemu ni pemayuh ulih kenatai ke dalam sehari tang pama dua iti dikenatai ke aku ba siti channel tu. Kira mayuh nya nyau empat iti cherita ulih dikenatai ke aku ngagai kita sehari. Enti iya siti ba siti channel pan udah ok laban nya nyau dua deh. Aa pia kita uhh nyadi kira chukup de teperi kena merindang kita deh kena muai masa iya ke maya ke ka tinduk nya. Nyadi au peninga penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu cherita tu. Leka ka aku naka Kasau enggau menyadi iya sebila nyau segulai enggau orang ke ba rumah jumput kira udah bisi betaun. Nyadi pengelama dua iku nya ke diau dia kenu ko kereja pengawa seduai manah enggau orang begulai pan manah. Ulah ke digaga seduai dia pan nadai nunjuk ke ulah jai. Nadai dua iku tu agi begiga ke manuk orang neh laban nyu lama begulai enggau orang dia. Nyu bisi ga seduai iya diberi orang manuk udah nya ditupi lalu baka enggau orang nya ga manuk nya nemu betambah. Nyadi. Utai ke dikereja seduai nyu kira baka ke ka bebisi gi baka manuk enti betelu beranak. Nyu ka bebisi gi ngi ari ngu sida ke bukai ba rumah nya. Mujur enda dua iku diri menyadi tu ngidup kediri. Kenu ku cherita. Nyadi kitai nemu orang kelia tu umur udah maya tu. Sida ke bela bujang pan nyau manah amat begulai enggau pangan diri lebih agi sida ke begulai enggau kasau enggau sebila tu laban ka nunjuk ulah ke manah meh ngagai dua iko tu kenu ko ngambi ke laban dua iko ke begulai dia nyau manah enda ari nya ngai nunjuk ke ulah ke jai agi ke maya nya suba enda sigi tuai rumah jumput nya. Ke ngemai dua iko nya begulai dia setuju deh setuju ari nya orang pamai tuai rumah ngempu aum enggai orang bukai mantah kenu ko. Nyadi ketegal ke ari pemanah dua iko tu tadi bujang ke ba rumah nya ka enda begulai enggau kasau enggau sebila. Nyadi sida ke begulai enggau kasau enggau sebila tu kenu ko cherita ukai tak begulai baka nya aja. Lalu bisi aum empa pengelama udah diau dia Bujang lalu ka nguji ngemai dua iko nya ngayap. Kenu ko cherita nya deh. Nemu ti reti ti ngayap kita. Nyadi ngayap tu ba jalai malam ngabas orang indu. Indu dara. Aa baka nya ku ngayap tu kenu ko. Nyadi maya nya sida iya ka ngemai kasau enggau sebila ngayap ngagai rumah Ansam. Nyadi kenu ko maya nya seduai iya madah ke empu empai nentu ka. Laban malu meh nemu sapa diri empu. Enda temu ari ni suku juru seduai iya takut ke legi tak danu orang tak delaya orang, orang nyu enggai meda nadai penyadi. Ukai bisi kaban belayan, bisi suku juru seduai dia. Nya kira baka ke numpang ke diau ba rumah jumput nya. Nasib orang ka ngemai diau dia. Pia deh ko ari nya seduai enggai. Enggau orang begayap kulu kili kin kitu ba menua sida nya dia. Kapa enda mayuh mih indu dara. Indu dara sida serumah nya bekenya kenu ko. Nyadi maya sida ke mandi sida ke bujang kenu ko orang ke dara pa mandi lalu nitih orang bujang ke ba rumah sida jumput dia. Nyadi maya nya sigi debai Kasau enggau sebila nya mandi mandi bai sida ke bujang dia. Nyadi nama deh ngining enda sida iya meda kasau enggau sebila tu. Rangkal dua iko nya manah tang betubuh seduai iya kenu ko nadai bisi baka ngurang nadai bepantang tak tubuh bekenya aja. Orang bukai orang bujang ke rumah nya kapa enda kenarau bungai terung macham ukir ketam itit bisi magang sebelah. Belakang kenu ko iya ke ka agi sebelah betih sebelah lengan tak bepantang magang nya kenu ko nya. Nyadi ngan seduai nadai dua iko diri menyadi nya empai ka begaga ke utai bekenya ne empai hari meh bisi meh bujang sida serumah nya ngemai ngaga utai ke bekenya ngambi kitai berupai agi kering da peda enti bisi pantang. Pia deh ko sida serumah nya tang seduai iya. Empai ka. Ngai meh ngai pantang ngapa. Laban kebuah ngai pantang ngapa. Malu kitai. Pantang ngapa deh. Enti kitai nya udah bisi bulih bulih dengah semua kitai pantang enda nya baru kitai enda malu. uhh nemu seduai nemu utai ku kinya ngai laban meda mayuh ga orang bukai ke enda bepantang ba rumah nya orang ke tetuai ko ku terebak orang ke rebak tuai rumah jumput nya. Nyadi reti nya empai bisi bedengah meh orang nya. Angka nya kini seduai tu enggai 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 nguma kediri pia deh ko. Tang kenu ko cerita laban bujang ke rumah sida jumput nya endang selalu endal ngemai dua iko tu ngaya ngagai rumah sida Ansam kin. Enggai ke kumbai orang bangat jai ga. Nyadi kenu ko cherita ari siti ka meh seduai tu ke puah dumbok enggai ke kumbai orang enggai begulai enggau orang. Nyadi titih ke aja meh. Nya seduai ke nitih ke orang nya ngayap kenu ko. Nyadi nemu magang sida serumah nya sida bujang ba rumah rumah sida jumput tu sampal. Bejalai ngayap ngagai rumah Ansam kin. Nya sampai ke indu dara dia anak tuai rumah jumput nya empu rani nemu kenu ko. Bala orang indu ke ba rumah jumput nya sida punai jinap senah lemuk kenu ko nemu nemu sida nya ngayap kin magang. Nyadi datai ba rumah sida Ansam din sida tu tadi deh tumu laban tumu bejalai kin. Depeda orang indu datai din. Nyadi ngelama tu orang ke selalu depeda sida iya orang bujang, sida empera, sida mandau, sida baran, umpang enggau nyuak. Nya orang ke selalu depeda bala sida benya, sida siga, mukan enggau sima bisi datai ngagai rumah sida kia ngayap. Nyadi sekali tu sida iya bisi meda dua iko orang kena kala datai kia. Gamal nya amat umbas iya, siga amat. Lebih agi siko nyin pia deka. Kasau ke rara sida, siga amat gamal. Tang lunchung pendiau manah amat. Pia deka nya. Nya pama laban nya enti nya kitu. Enda sigi enda dasuh pulai aku tarit. Sema ka pulai petarit meh nya lagi. Awak ke bemalam ditu. Awak ke pindai nemu. Pia deka runding sida. Nyadi kenu ku cherita. Dua iko nya maya ke datai dia. Orang bukai ngayap magang tang seduai lalu enda ngayap. Enggai deh seduai malu nemu sapa diri empu kampal mereti nya deh. Orang tesat meh nya diau ba rumah sida jumput dia. Ari nya seduai iya enda ngayap nganti hari ketawas kenu ko. Nyadi orang bukai ke ngayap ngagai rumah nya bisi meh nya diburu re pulai. Bisi meh nya ke nuju ungkup diri empu enda ke diburu re pulai. Tang sida indu iya ke ba rumah sida Ansam nya udah meda dua iko nya tadi kenu ko cherita nyau betekasak nyau betegemut ati nganti dua iko nya ke datai ngayap tang dua iko nadai datai ne. Kini kena kada ne ngayap sanu kada ne ngayap benya kada ne ngayap siga mukan sima pia deh ko pasal sangka sida pekan diri siku nyangka ngangka nyangka ngagai siku siku nyangka ngagai siku laban meda dua iko tan nadai datai dini ka datai sigi tenda nya ngulu ku orang kia aja nyadi pulai sida iya kenu ko cerita datai ba rumah sida iya empu. Nya meh. Selama tu enti sida iya duduk sebelah ruai tauka berandau enggau pangan diri cerah endar tampak amat mua indu dara sida serumah nya kenu ko cherita meda sida nya deh kadang-kadang betundi meh sida iya enggau pangan diri tak tundi baka nya nya bala sida rani sida punai jinap senah enggau lemuk tadi kenu ko enti meda sida nya betundi tang sekali tu maya sida ke duduk deruai kenu ko tak lain. Orang indu sida dia begempung kediri begulai enggau anak tuai rumah enta deh. Tuai rumah anak tuai rumah jumput nya. Dinga jaku orang indu. Yes. Tak enda entu betul enda kereja bala kitai serumah tu da peda aku pia deh ko. Sida dia ngepun ke jaku. Nyadi kitai ke nemu sida ke selalu betundi. Nyaut bala sida bebujang ke bala sida empera. Uhh nama utai kena betul peda bisi salah pengawa pia. Pia ko empera nundi. Nya kena ngepun ke iya. Bisi meh nya. Pia ko Rani. Alu Rani ke nyaut. Iya nama penyalah utai ke gaga kitai serumah. Sapa ke salah tu. Nama bisi orang enchuri, bisi orang ngachau utai kita ditu. Tinggal kami tu nadai bejalai. Pia deh ko. Empera ka nanya nanya sida Rani nya baru. Sida Rani, sida Punai, Jinap. Nya meh enda nemu utai ko orang merinsa meh kita nya dik. Pia ga ko Jinap. Amat enda anu ai. Pia deh ku Rani. Au. Chit ke tisi langit. Nya ke dasu sida iya. Rusa kaki tangga enda dintu. Enda beli kitai baka nya. Pia deh ku Rani. Nyadi kala sida empera tu ninga jaku sempama munyi nya. Mal ga orang ke bujang-bujang. Enti orang ke tuai disebut nemu. Tu orang ke bujau-bujau uji anak kita tanya dia bisi nemu utai munyi nya eh iya ke agi biak agi pia ku aku tu ukai ke nyetuai. Nyadi ninga utai ke munyi nya iya dini ne chit nya deh ni rusa kami nunu ah pia deh ko sida empera sida mandau. Nyadi kasau enggau sebila enda munyi enda nyaut utai ke munyi nya. Jauh agi dui ko tu ke bisi nemu utai ku nya ari mit nya leka ka nyau deh apai indai ke nadai temu. Nya baka ni ka nemu jaku utai ke munyi nya. Nyadi am meda eh angka amat bisi enggai kumbai renggai ngintu utai pia ga ku kasau enggai kumbai renggai ngintu utai utai udah ulih orang. Sapa ke bulih nya. Pia deh ko kasau deh. Nyadi kasau nurun. Tanyu, ukai nulung tanyu bejalai ke tanyu. Merening ngagai kaki tangga kin. Enda tak nadai utai. Eh, unggal betundi sida ke indu nya. Nama utai ke bisi dia. Ni menua iko perusa dia. Ulih meh intu aku tu. Pia deh ko kasau. Pama enda alah sehari tu nyu pegila ga. Enda betau ngeleka enti utai udah ulih. Pia deh ko kasau. Nya mede merinsa mati mati tuyo. Pia deh ko Rani. Lalu enda nemu utai ko orang. Sayau gamal ke nyigat ne nya bangat te nadai tetemu sekali. Pia deh ko Rani bejako nimbal kasau ninga kasau madah ke nadai rusa ba kaki tangga din tadi. Nyadi sida ke bukai nya ketawa merinsa meh kita angat pia ga ko orang bukai nimbal. Tang enda nemu utai ku orang. Nemu kita sempama orang indu utai ke jauh din nya da lawa da gagai kita. Ba menua ba rumah kitai tu enda baka ke nadai rindu dia. Enda di enda digayap enda dabas kita nya ku sida rani ku sida punai nya nemu kita. Pia deh ku orang ketuai nyaut. Nya orang ketuai ke nyaut sida merinsa amat. Neh uji tengkah ke ngagai bala sida aya ke tisi duduk ba nya. Laba aku enda nganti hari malam sida nyeking ngabas nya sigi duju sida maya nya nya. Neh. Ne pia eh. Anang au enda tau. Nyadi kenu ko cherita ninga utai ke munyi nya kasau enggau sebila sigi enda entu nadai ngambi ati utai kia laban seduai nemu nemu utai ke nama tu. Enda patut meh dikereja seduai. Seduai enggai ngaga ulah kena manah dia, pia deh ko. Nyadi berengkah hari sehari nya bala ke bukai nya nyau majak ngayap ngagai rumah Ansam kin. Tang kenu ko cherita Kasau enggau Sebila enda enggau. Bah nama seduai enda enggau deh unggal. Lapa seduai enggai deh. Pia deh ko. Bala sida ke bujang dia bala sida empera nanya meda seduai enda enggau. Eh nadai nemu ka ngaya. Tak nadai siku orang indu ka meda kenuai maya kitai kin suba. Tak enda depalik ke orang. Pia deh ko. Kasau nyaut. Tak dini bisi enda depalik seduai sigi enda ngayap. Kenu ko cherita. Nyadi enda enggau meh seduai. Nyadi maya nya sida rani tau indu ke bukai serumah nya nemu seduai enda enggau. Senang ati sida meda nya enda enggau neh. Pia deh ko nemu ga nya enggai kin deh ninga jaku kitai. Pia deh ko tang sida nganti dua iko nya ke ngabas ngabas datai ngagai sida nadai ga dua iko nya ni ka diri serumah. Tang rani nya nadai nya ngira diri serumah sigi bisi ati enda baka lebuh ke meda ngerara nya ke kumbai antu suba. Nya meda nyu diatu nyu udah nemu ngelih diri. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya meda bala kasau enggau sebila kena enggau rekin sida tu nyu nemu nyu manah baru sida iya. Nyu ka berandau enggau orang bujang sida serumah nya betundi baru kenu ku nyu tampak baru nama nya. Kening sida iya. Nyadi endang ke baka ke ngelama tu, sida iya betundi enggau pangan diri dia. Laban nemu dua iku tu udah nadai kin. Kenu ko cherita. Nyadi udah sida nya manah baru, sida tu laban ke endang nadai enggau orang kiba kanan kenu ko. Datai ba timpuh ke bisi pengawa, bisi pengerami maya ke begawai endang baka selama bepadah tiap buah rumah ke bisi dia endang dikangau ke datai magang. Kasih meh meda kasau enggau sebila nadai orang enggau sebilik ngintu utai ba rumah bilik seduai pun engka ulih intu seduai. Iya pasal utai ke dempa nya endang sigi bisi nadai irau. Tang nya meh nyambut orang ke penatai ngabang ngagai seduai iya. Tang seduai iya menyadi indu nyadi laki ba ruai. Kenu ko cherita. Nyadi meda utai ke baka nya. Sida ke ba rumah nya nemu ga. Maya pengabang ke datai bisi nuju seduai iya kiya lalu besaup sida ke ba rumah nya nulung dua iko nya ke nyambut penatai pengabang ngagai seduai enda sida entu bela lebih agi sida rani nya kenu ko cherita nyu bendar agi rani nya besambut ke pengabang dia nyu baka ke bilik iya empu uhh nyu kadang enda enda ingat ke pulai ngagai bilik tuan rumah nya empu iya ukai anak tuan rumah ne empa pemendar le ka ngintu orang ke datai ngagai bilik Kasau enggau sebila nya. Nguma endar ke orang. Orang ke nindu ke ari rumah sida Ansam tu deh. Maya ke ngetah pintu ku kitai kelia neh ngabah ai tauka ngetah pintu datai ba rumah ba ruai dua iko nya. Tak enggai nyenyau ari nya kenu ko laban meda dua iko nya ke bangat nadai orang enggau neh. Uji tegiga ke tawing. Pia deh ko sida ke indu. Nama seduai te enda nemu ngiga tawing nama nadai indu menua tu pia. Pia deh ko sida iya nak nundi dua iko nya. Nya mih ka metu ngiga tawing kai menua nyadi tu. Tang sapa meh orang ke bisi ka ke menua iya tu. Pia deh ko kasau nyaut. Ke kasau tu ke pintar agi ka agi nyaut. Nyadi meda baka nya kenu ko iya nya bejaku meh nya siko enti ke beri tuak enta deh maya ke gawai enti nya meh kenu ko cherita jari indu ke ari rumah sida Azam tadi deh. Neh suba bisi deh datai ngagai kami kin. Enggai deh ngabah kami pia deh ko iya. Teng-geting lah jari nya. Nyadi tak rani ke jako kenu ko cerita lalu meda. Eh enda nemu antil orang deh. Pia deh ko rani bejako enggau kasau jaku. Iya laban dambi iya ai ke ba kasau enti lalu iya ngambi nya mantil. Sida benya tadi iya meda benya tengetil jari kasau. Ngai alah ga rani tu anak tu rumah. Lalu iya ngambi nya. Ngai ke nya lama agi bepegai kini nya da dek pemintar orang. Nyadi kenu ku cherita sida ke begawai nya nyu bisi bekau meh dua iku diri menyadi nya laban orang. Tang meh seduai nadai nya baka utai ke nyadi baka nya aja meh nya maya gawai aja enda ingat utai nya. Kenu ku cherita nyadi maya nya. Kitai nemu rumah panjai kitai Iban kelia rumah sida tu dua buah rumah tu mujur amat ngidup kediri. Nadai tusah ba pemakai semua utai nadai tusah. Tang sida tu ditu kenu ko cherita nya meh. Kira ke benung gawai nya ukai benung gawai nya bulan gawai nya meh nya agi kelia ke endang sigi ari kelia orang tu ngintu gawai deh ari bulan enam sampai bulan tujuh iya kelia tu laban kelia tu nadai letak baka kitai diatu orang ke ngintu gawai kelia. Kenu ko cherita peda tak bisi datai. Nyau mayuh orang datai. Sida tu udah ngelebus tu gawai tadi. Sida tu ga sepengabang enggau rumah Ansam enggau rumah Jumput nya. Sepengabang nya begulai. Nyadi rumah siti tu jauh. Jauh ari sida tu ukai orang ke segulai pemakai. Rumah orang tu tang meh dalam bulan nya kenu ko tak bisi datai ngagai sida iya kia. Nyadi sida tu nemu nama pengediri nemu bekelala bisi meda. Kala bepeda de ukai tak bepeda pun nya kadang-kadang deka de kampung maya ke ngasu buru kada kala betemu enggau orang tu de tang menda segulai pemakai maya ke uhh ngabang baka tu. Tauka maya ke nyenggai antu semua nadai bisi orang mati enda bepadah enggau rumah tu sida tu. Nyadi kenu ko tu orang rumah Mulok. Nyadi rumah Mulok tu kenu ko cherita sampai depeda sida iya bisi datai kiya lebuh ke udah ngelebus gawai tu. Mayuh sida nya. Kenu ko sida lalu ngangau nyapa deh ari tengah laman. Nyadi orang ke ba rumah sida jumput nya lalu nyaut. Lalu niki niki nama utai pia deh ko sida nya ngumbai nya ngabang gawai ukai laban udah ngelebus gawai sida lalu ngangau niki aja endang sigi baka enti bisi orang datai adat basa kitai Iban endang chukup manah nya meh kebuah adat kitai Iban enda tau dibuai. Laban adat endang sigi manah. Munyi ku jaku orang kelia, uduk manuk tesat diberi makai anang agi mensia. Nya endang sigi amat jaku ke de selalu dikingat ke kitai Iban ngenang ke ba adat. Anang nyampul kita au enggai ke saru deh. Adat lain pengarap lain. Nyadi pengarap kitai Iban anang meh kitai ke sigi enda ngingat ke nya laban orang ke udah Kristian nadai nadai nguna pengarap nya agi orang ke agi bisi. Enda kitai bejai nya nya udah pengarap iya deh enda tau bejai pengarap pangan diri. Pia au tang adat kitai enda tau dibuai laban endang sigi amat manah. Iya maya nyambut pengabang datai uhh nya adat nya adat kitai Iban deh uhh bekeni gaya kitai nyambut temuai nya kitai ngena adat basa adat basa reti iya. Nyadi kenu ku cherita ninga bisi orang datai sida iya lalu ngangau ku orang nya niki. Ukai ngira gawai aja. Nyadi enda dasuh kita niki niki meh kami tu. Pia deko tuai rumah mulok mayuh iya ngiring bala ukai tak ukai tak siku dua deh mayuh sida nya. Nya nya sida tekenyit kumbai ka ngabang gawai dini ka udah ngelebus gawai. Neh laun ne kita datai unggal gawai empai lama udah ngelebus ka minta nadai salah niki agi ke bisi utai dia deh. Pia deko tuai rumah jumput. Ih Kami tu ukai ka ngabang unggal penusah kami tu diatu. Pia deh ko. Tuai rumah Mulok enta deh kenu ku cherita. Bah nama utai penusah kita deh. Pia deh ko. Nyadi sida tuai rumah Jumput meda penatai sida nya tak enggau bini anak nya sampal deh enggau bini anak deh. Sida ke bisi tu. Tang nya meh sida tu mayuh diri ga sida tu. Enggai nyadi enda tusah. Rumah kami nya. Benung begawai kami. Tak dalah ke munsuh. Tak nadai ti nadai mayuh kami ke tinggal. Pengabang ke ngabang kia pan mayuh meh mati. Iya kena terari kediri. Nyadi aku tu tadi laban ke meda utai ke nyu nyu beding dup sida ke bepantap ba ruai kami. Benung rami amat amat. Alu ngemai bala ke engka ke agi regas-regas nya rari magang. Nya kami tu ke dipeda deh. Tu aja meh kami ke tinggal tu. Pia deh ko. Tuai rumah muluk nyadi kenu ko sida ke rari enta deh deh sida suntik, sida sandai jeba dungun enggau beriak. Nyadi nya ke enggau tuai rumah muluk rari te enggau bebini sida iya meh nya ke enggau rari. Nyu beterirun aja sida nya ngemai anak rari pia. Nyadi tu kira ka ngenduh ba kita ditu enda entu ulih rumah kami nya. Pia deh ko. Balat enda dikereja ke orang. Tu enti enda musim begawai dikereja ke orang ka pegi kitai ngadang. Tu musim gawai nyu nadai ngadang sekali agi ga bala mayuh mabuk dini enda mayuh deh mati laban musuh. Nasib meh kami tu ke agi regas agi. Pia deh ko tuan rumah muluk enti ne pia nadai ngemai berita. Pia deh ko apu kasih amat meh kita deh. Pia deh ko tuai rumah jumput dalah ke orang maya begawai. Nyadi kenu ko cherita Rumah jumput enggau rumah masam enda kala dikachau orang. Nadai temu orang, angka enda temu munsuh. Sema munsuh bisi pen enda datai ba sida dia laban munsuh nyu udah lekat ba rumah Samulok enggau rumah bukai bisi mayuh agi rumah bukai kin deh. Nyadi sida tu rumah ke paling jauh ke ulu sungai sida jumput enggau sida masam tang nya munsuh enda tetemu ke sida iya. Ari nya gaga amat sida tu diau ditu. Ti munsuh ka datai endang sigi ngelaban orang ke belah nanga nya dulu deh. Sida nadai temu orang. Aa nya kebuah sida tu nyamai amat selamat amat diau dia. Betul ga kasau enggau sebila ke rari kia suba nuju utai ke ba ulu sungai. Kati ku enda ba ulu sungai seduai ke tesat ari kampung deh. Enti seduai nya sigi rari ari tebing ai tentu dua iko nya betemu enggau rumah orang bukai nya. Aa nya nya laban ke tesat ari kampung nya terengkah ba utai ke ulu sungai endur diau. Betul amat. Nyadi kenu ku cherita laban nya meh jumput endang sigi manah. Nai kasih meh kita deh. Enti baka nya pia deh ku jumput. Nadai nya salah deh. Enti ka ngenduh ba kami ditu dulu meh. Nganti ke berumah. Nyadi iya pasal berumah nya tanah ditu anang irau lantang pia deh ko tuai rumah jumput. Nyadi rumah jumput nya ukai enggai ngemai sida serumah dia. Laban kebuah udah panjai diri rumah jumput tu kenu ku cherita. Nyadi enti ka ngentak ba begulai enggau sida dia kira agi betuai ke muluk nya meh uhh ngagai sayau laban meran ba menua nya endang sigi agi panjai kenu ku. Nyadi sebentau sebedau ke ngentak sida endang sigi diau ba rumah jumput dia. Kenu ko iya, tak begulai dia meh sida iya. Nadai meh keresa sida din tadi ba rumah dia. Nadai nadai temu rumah sida iya ke din engka nya udah amat betemu danjul ke orang deh. Nya meh pengabang ba rumah sida pan mayuh udah mati kenu ko. Nyadi sida tu diatu begulai enggau orang ke ba rumah jumput. Nyadi sida ke begulai dia kenu ko cherita nyau lama sida ke udah pindah kia lalu bai Tuai rumah jumput ngemai sida serumah nya nyaup ukai tuai rumah jumput iya tuai rumah jumput ngemai sida serumah iya lalu ngangau ke orang rumah ansam besaup ngaga rumah ke sida rumah mulok ba begulai ba emperan sida jumput dia. Kenu ko nya nyadi nyau mayuh sida ke ba emperan nya bedundung dia. Nyadi rumah ansam tu sigi enda jauh ari rumah jumput tadi sida tu sigi segulai makai deh sida. Dua buah rumah tu. Nyadi diatu nyau bisi rumah muluk besemak dia. Nyadi kenu ku cherita rumah jumput enggau rumah ansam sigi enda kala enggau ngayau semua laban enda meh ngembuan perangai ke manah nelap deh enda gaya nerima orang. Tang rumah muluk tu selalu enda dikachau munsuh. Kenu ku cherita nyadi sida tu diatu. Laban nyau udah diserang orang maya gawai nyu pindah ngagai rumah jumput ngichaka selamat diau dia kenu ko. Nyadi sida iya ngentak ba begulai enggau sida jumput dia ba emperan dia meh tang ukai betuai ke jumput agi tuai betuai ke muluk. Jam kitai nyu ngentak kitai ngagai 30 minit ga. Nyadi peninga au cherita kasau ba tusun kedua leka aku ditu. Nyadi tusun ketiga dinga kitai baru aaa enti bisi peluang bekeni enda begaya sida tu ila. Nemu nya tuai rumah jumput nya ngemai sida iya ngayau ila tauka enda. Nemu nya aaa sida muluk tu ka ngemai sida iya tauka sida tu jenuh aja diau ba rumah. Sida jumput dia. Ila meh kitai ninga ba tusun ka datai. Nyadi sekali tu kira naka tu aku meri selamat ninga cherita arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku terima kasih peninga.